Aquí haciendo la reparación de esta secadora y peinadora. Ya revisé y esta es la parte que se arregló, ¿verdad? Se puentea y eso es interno, pues tuvo que desarmarla toda, ahí como lo vemos, pero parece que ya estuvo, ya no va a falta armarla. Aquí ya podemos ver, ya está encendido ahí. Ya nomás